Watwi pura nangsa naigidi. Sithang laikha. Mayo, naigidi. Town phaibala bwkhnai. Kota pungkha. Watwi mang sukha tini sida watwi mang mani andol baras ma hapsu. Aswk watwi wngla khe tong ta chwng nokha phuru hwnkhe nokha kisa kosom omo se atomsa watwi phai rwkha ba. Jotono ri rok sithok khe. Mela o phaijak. Kaijakmani pore. Eko, kaijakjak. Ang tong bisa omor khe bera sikla ma. Mela phaimani. Hinkhe eko mela phaimani se baisong bai malai rwphaikha. Borok hinkhe mela naisine phiroklai tongkha. Borok manwi tom tom phaikha ano phunugwi tongo. Hinkhe yang kumui, yang ko papa bwsa, bo hinkhe gari rok paijak. Ko bai ni bwsla kusu, bo hinkhe ani bini bwsa kwlaio. Oh, juta. Jotono bahai mankha. Hello guys, norok biyang nung baikha? Biyang ni norok? Ai norok khe biyang ni sa? Biyang ni? Tam nai tulai si norok. 200, 250 ko. 250. Ang phro chwrai rok de. Oh my oh. Omo lang kai maya jibono. Thikya, omo le. Omo kai mana ang ta. Omo kana siya kabo. Omo kana kaisa, omo kana hwnkhe mani, oh my oh. Kirima sisa. Oh my oh. Oh, ama. Pali hai se ble. Ang pasi rwnai bele, or kha aram nung na do, ayang si tini masi jang na. Turi nai thujoi ko, ang paitang sinai. Mela payment kon phun pai, ang phun paitang suan. Pai di. Sung mata buku bukai jak khang ka ba churi rok ma kan sinai bele. Ko bwsai bwsa tong nai churi ma kanu kaijak khang nai. Omor ke sikla ko, omor rok tap kana nai ya ko. Ayang na habai la sikla rok. Nachmana. Yang ke mala. Rigni set rok bai kana. Kaijak ma kwtal hai tong tam khe, mane kaijak jak hai soni tongo. Sara. Dam. Nok khola sinai se mela ni. Khadar ta sanai. Khadar sara sinai kwtwi. Siro tam sanai borok se. Salanya bagwi aswk. Ek group. Watwi bo sek sek. Sira. Teh dat. Suri kata mai katna kha oro no. Mela o pai mai. An khe no. An khe agin katjak. Oho! Se kaisa kwrwi tong sana, kita tong sa? Tong sana? Oh, kupur, lagi. Ai, sini tinggal kaisa kwrwi, sini kong kong khop dia. Hai di sini, ai hai di sini, no yang no hala chunani. Yang phatar phasing borke yang phasing. Borke yang phasing tong kira gini. Sikla trai. Tisu sani tisu. Eko hi hi sin dang sopayo, iya borke pais tong kya. Bisa padi gitu guys. Guys, kita jalan. Ai, jangan, jangan. Tabuk hwnkhe borok khe jar jar bara thangwi sinai. Ang khe ani kwkhwini bara o thwi thang sinai tini, ani dol Sampili bai khoroknwi khe. Hai, o. Nala, tini salo watwi, horo watwi, berai lai burung burung watwi. Hello, iko. Tini churi paitumani. Tahnai mela ni. Chikon chikon. Ta khulugwi ang kanai gana. Naithokjak wng chikon chikon churi hinkhe ba paithokha. Omo hinkhe ani bwkrajwk rwmani churi. Nwng video rwjak da? Ha? Jera? B1 thwng tonglai abo game. Yang khe tam yagrani bagwi. Ani khe yagra, yagra bo. Ma Sampili doktor nai gidi. Chikon chikon, chikon tiya. Chikon tiya no kansinai. Tini paithak melani. Omo hwnkhe ani bwkrajwk kaijak phuru. Jalpari melani hinna. Jalpari. Sokat jagani. Watwi phaimani ma bwswk ang khe pura. Oko bwswk watwi hinsa boro watwi hinsa tolai. Go. Naidi nadi. Ang dol ano rohorna bagwi tam khak tong. Hey. Oko hasi sa sa singke kaiman ta bo. Nahadi amthopol. Athapol dang kamo? Amthopol. Bangmani bwthai pura. Koto koto. Hinkhe thangphuru khe to town o thangmani Agartala o ta hinkhe sini yaktwi thangkha auto reserve khlaiwi hinkhe phaiphuru hinkhe ani dolni yaktwi phaikha ta Gabudi twi khe phailaikha. Gabudi twi line gari cholio hinkhe yaktwi phaikha sini yakhe line gari rok aswk choli phano borok bisi kanai kwrwi hai hinwi ang yang Gabudi twi phaikha hinkhe omo se bokno hama se. Omo athapol khagwi rohorna hinwi eko khagwi rwi tongo bo ano. Bwrwi borok batai tongo, kaijak paikha hinkhe jar jar bwsaini para o sogwi o. Agi sikla tongphuru le beraina muchung phuru phaidi berai lai anw hinwi hinkhe jotono ek khe berai lai o. Tabuk le kaijak se paikha hinkhe ba tai borok agini hai sikla tongmani hai khe ba ma berai sinai ba hinkhe eko ani dol nogo phaima se. Bini mama mai sai thani thani hinwi. Tong sa phai phuru thupai se. Oh. Amo nang boi ko Sampili no simple no him sidi hinwi. Tabuk hinkhe bong nogo mai mui chai okoi. Babu phai tongo hinkhe ang o lama jora tongwi sinai. Babu ano tlang thang sinai ta. Ani dolni ro phaimani. Mai rok se chaima phaisio. Mai chaya hwnma se, taphano chai thani thani hinwi bini ma, ma borok songwi okoi tongkha hwnkhe ba mai chai ma phaikha, thuwi se thani hinwi tongmani, tei haiphano ang thubuliya.